Malawi Electoral Commission. Onse amene mugwira ntchito usiku ndi usana kutumikira amalawi nthawi ino ya chisankho. Mu dziko lathu lino mphamvu zimachokera kwa anthu. Choncho ndikofunika kuti voti iliyonse iwerengedwe komanso zotsatira chisankho chimenechi chikhale chovomerezeka kwa amalawi onse. Chisankho chiziwinidwa chifukwa anthu akukhulupirirani, osati chifukwa cha ndalama kapena chinyengo. Anthu amene amafuna kugula mphamvu ndi ndalama amakhala amene akuvulaza democracy yathu. Kugula voti ndi ndalama kapena kutenga mipando mwachinyengo kumapangitsa kuti voti ya Malawi ikhale yopanda ntchito, ndipo atsogoleri otere amatsogolera mopondereza anthu awo. Lero ndine okhumudwa ngati amalawi onse omwe amakhulupirira kuti democracy yathu ili pa chiopsezo. Amalawi anavota ndi chiyembekezo kuti voti yawo iwerengedwa. Kulira kwawo kumveka, koma chiyembekezo chawo chatsika kamba za zomwe zikuchitika pa chisankho ichi. Chipani cha UDF chapeza zosokonekera zambiri zomwe zakhala zikuchitika matali center ambiri madera monga Blantyre, Machinga, Mangochi, Balaka ndi Zomba. Zosokonekerazi ndi monga number 1, kusiyana kwa mavoti omwe atuluka ndi omwe amayenera kutuluka. 2, mashiti zotsatira za mavoti omwe asinthidwa komanso osasayinidwa ndi akuluakulu oyang'anira chisankho mu malo owerenga chisankho. Number 3, komanso manambala amavoti omwe akutuluka mosagwirizana ndi namba ya anthu omwe analembetsa. Zolakwikazi zachitika malo ambiri owerenga voti, ndipo zinthu ngati zimenezi zimachotsa chikhulupiriro cha anthu pa chisankho. Ife achipani cha UDF talembera bungwe la Malawi Electoral Commission pa zolakwikazi, ndipo tapereka maumboni osiyanasiyana pa nkhani iyi. Pofuna kulemekeza ndondomeko za chisankho, sititha kupereka maumboni amenewa kwa inu ngati a media, koma taapatsa a Malawi Electoral Commission ndi kuwapempha kuti achite izi. Number 1, atulutse macopies azotsatira za voti ya president zosayinidwa ndi adindo onse oyenera za maboma a Machinga, Balaka, Mangochi, Zomba ndi Blantyre. 2, awerengenso mavoti a president ndi aphungu maboma tachulawa pamodzi ndi azipani komanso mabungwe omwe akuyang'anira kuti chisankhochi chikhale chovomerezeka. Tapereka satani wa zolakwika zimenezi ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Tasunga maumboni onse ndipo tauza maloya athu kuti akonzeke kutengera nkhanizi ku mabwalo a milandu ngati patafunike kutero.
tagawananso zolakwikazi ndi mabungwe oonera zisankho a mdziko muno komanso maiko akunja. Tikupempha bungwe la Malawi Electoral Commission kuti liunike zolakwikazi mwachangu ndi mosayang'ana nkhope komanso motsata malamulo. Tikupemphanso a police ndi a Malawi Defense Force kuti agwire ntchito. Ndikupemphanso otsatira chipani cha UDF ndi a Malawi onse kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere, ndipo ngati ali ndi zolakwika zilizonse zomwe aona agwiritse ntchito njira zoyenera kuti zikonzedwe. Ino ndi nthawi yolimbikitsa democracy yathu mwamtendere ndi mopanda mantha kapena kukondera. Sitilola kuti maloto a mamiliyoni a Malawi afe chifukwa zofuna za kagulu ka anthu ochepa chabe. Ife ngati UDF tili ndi chikhulupiriro mu voti yomwe Amalawi aponya, ndipo ndikudziwa kuti mu nthawi yoyikika Mulungu aonetsera Amalawi choonadi momwe voti yawo yayendera. Zikomo nonse, Mulungu akudalitseni. Zimenezo ndi zimene tinabwera nazo, ndiye ngati pali mafunso you are free to give your questions. Okay, ladies first. You will introduce yourself and the media house you are representing. Thank you. My name is from Nation Publications Limited. I have one question. You've mentioned of irregularities, especially focusing on issues of tallying the numbers of registered people, the votes cast, the void votes, and the total numbers that are not tallying, but also unsigned documents. I wanted to find out, as a party, did you have monitors, and what are your monitors saying? Did they sign those documents on behalf of the party? So we'll take 3 questions first, then he responds. Later we'll take another set of 3. So, yes, from here to from there. All right. Okay, Joseph Mazizika FM. Joseph Mazizika FM. I have 2 questions. The first one is I wanted to learn as to who is the ploy directed, the ploy to steal votes, from what I'm hearing in your statements. Who is doing that? The second question is, after everything is settled, looking at how many votes you have been stolen from you, is UDF optimistic of a win? Maybe a final question would be, tinamva dzulo madzulo kuti mmafuna muchititse msonkhano olemba nkhani mogwirizana ndi achipani cha Malawi Congress. Tena kuti mwayamba kukambirana zina zake. Ziko. Thank you. And yes. Zomwe ine ndi Patrick Kajere kuchokera ku Muntu FM. Pa zimene mwafotokoza kuti chipani chanu chapeza zina zolakwika zimene mwazipeza ino ngati chipani. Sindidziwa zoti simunakhutitsidwe ndi mmene bungwe la MEC linatumizira anthu madera osiyanasiyana kugwira ntchito imene. Funso lina ngati chipani muonetsetse zotani kuti mwabweretsa bata ndi mtendere, chifukwa taonapo maiko anzathu wakhala kuchitika nkhondo chifukwa kuti panali kusambetsesana pa zinthu zokhuzana ndale. Ndiye ngati chipani muchite zotani. Funso lomaliza, inuyo zitakhala zoti zotsatira zatuluka ndi bungwe la MEC ende ayankha mosiyana ndi zimene mwina mukufuna, muzagwira bwanji ntchito ndi boma limene
lingasankhidwe mnthawi imeneyo. Panova ayankhe mafunso amene tatengapo atatu aja, then kenako titengaso seti ina ya 3 questions. Zikomo kwambiri. Yeah. Yeah, I think ndiyambe ndi funso amene anafunsa Selina ku Nation Publication Limited. Ngati chipani tinali ndi ma monitors madera onse amene ndafotokoza. Pa malamulo ma monitors athu amayenera kuti alandire ma result sheets pa stream iliyonse kugwirisira paper ya Malawi Electoral Commission. Osati ungolemba pakope ya makhala ndondomeko ya Malawi Electoral Commission. Timafufuza kuti nafeso tikhale ndi makope ama result sheets pa stream. Chifukwa timangomva ma radio pa TV akuulutsa ndi madabo kuti zimene zikuchokera kuti ife tinalibe ngati zipani. Ndiye tinapita kukafufuza ku constituency district constituency tally center kuti ife ngati chipani sitikulandira nawo zotsatira za ma stream kapena zisankho koma tingoona pa radio TV zikuulitsidwa banja tigayireko chifukwa ma monitors athu sanapatsidwe. Zachitika madera ngapo koma ndipatseni machitsanzo. Sindichula kukuti titafunsa kumeneko ananena kuti tikupatseni muzasaine constituency result zotsatira za constituency. Chipepa chitatuluka tinaona kuti kuwerenga mavoti onse akuchuluka kuposa mavoti anthu amene anaponya voti kapena amene analembetsa by over 20,000 approximately. Ndiye titapanga query ndiye ananena presiding officer ananena kuti oyai what we will do tingochotsa mavoti a Atupere Muluzi 10,000 kuti zibalance. Ndiye analemba pa sheet ina kungochotsa 10,000 kuika sheet ina kusaina kuti achotsa 10,000 ya Atupere Muluzi kuti zibalance kuika pa sheet ina. Zonsezi tinazo mumboni. Pakali pano presiding officer ameneyo nkhani imene itapereka ku Electoral Commission inapita ku police mpaka na police inapanga investigate kuona kuti pali ma electoral irregularities. Pamene nkhani yapita manja ma police, presiding officer or CRO detail constituency returning officer ameneyo was arrested, alamangidwa for election issues related matters. Sindikamba zambiri poti nkhani izi zili manja ma police. Tapanga observe kuti izi zachitika madera ngapo ndithu. Maumboni ena tapereka zotsatira zache tidikira kuchokera ku Electoral Commission. Koma zinthu zimene zinati tutumutsa kwambiri ndikuona kuti perform yoyambirirayo ma figures anasinthidwa ndithu manually. Ifake simapanga balance. Manual change imeneyo ndimene napangisa kuti mafigure achuluke kwambiri kuposa anthu amene anavota pa center imeneyo. Zinatikumbutsa zimene zinachitika 2019 nthawi imene timagwirisira mavuto ya TPEX yosintha ma results. Ndiye fake tinakhala ngati kuti zinatipanga alamu. Tafufuza madera ambiri zachitikaso zomwezo mafigure sakubalance ayayi zikuvuta. Mfake tapereka zimene ku Electoral Commission kuti azifufuze bwinobwino ndi timva zotsatira zache. Ma results sheets amene mukutchula kuti pa stream chifukwa sinalandire ma monitor athu sanalandire komanso tafufuzaso ndi zipani zina nawosa kuti sanalandire. Fake tukufunsa kuti Electoral Commission atipatse zimene zofika
si UDF yokha imene inali pa stream panalinso zipani zina ndeti mapempha atigayire nafe tione makopi pa stream ama results sheets amenewo kuti tikhulupiredi kuti mwina kapena mamonita athu panalibe pa center up ndefa tikudikira ku electoral commission kuti atipatse zimenezi zotsatira pa stream. I think it goes to Joseph, Capital FM. Kodi, who do we place the blame to? I think that was your question. Yes. That's your question, right? Yeah. Sikuti tukuloza chala kuti yo apangandawa sinchito yathu yayi. Ife tangoona zinthu zosayenda bwino ngati stakeholder wachisankho nditangopereka maumboni amenewa ku electoral commission kuti iwo wafufuze kuti chimene chinachitika ndi chani, koma silinganene kuti amapanga ndawa kapena fuka zimene sitikuziwa, tingopereka mene tazionera ife ngati chipani. Komanso mafunso kuti iya zikuoneka pa mafomu upo koma siku aine iyaye kuti ndine kuti amapatsa ndani chifukwa final tallying apanga ndi electoral commission, koma timaona ndithu kuti mafiga sakubalance, koma kuti tinene kuti amapatsa ndani ndipo ovuta, koma tingoona kuti mafiga sakubalance ndezi kuvuta kuti nanga abalance abwanji kubalance kwake achotsa pati, achotsa kwa ndani, achotsa kwa Atupere Muluzi, achotsa kwa Kabambi, achotsa kwa kumetalika kuti zibalance ndeti kayamba chonche ndali ngati zimenezo zo balance mavoti ndekuti chikhulupiriro chonse muchisankho chaonongeka. Simunga balance njira yake ndikubwerera apereke ma results sheet mwina tiwerengeso bwino tizitsate kuti tidziwe kuti panala kuika pati, ngati zikuvuta pamenepo njira ina ndikutsegula kuwerengaso kachiwiri kuti zibalance bwino fika pamenepo ndi pamene tidziwe chilungamo. Komanso manena kuti kodi ife ndi chikhulupiriro kuti pa zimenezi ndekuti tiwina chisankho, sitikutero ayi. Tikunena kuti monga mukudziwa potsata ndondomeko ya democracy, chipani cha UDF ndi chipani chimene chinabweretsa democracy mdziko muno. Pamakhala opambana, pamakhala ogonja pa chisankho. Pakali pano sitinafike pa nthawi imene Malawi Electoral Commission aulutsa zotsatira za chisankho chimenechi. Koma potsata democracy poonetsetsa kuti Amalawi akhale ndi chikhulupiriro kuti voti yawo imagwira ntchito, ife a UDF mpaka tikutsata kuti anthu akumudzi akhale ndi chikhulupiriro kuti sinangwataya voti yawo tiyitsata, kumapeto kwake tikhale ndi zotsatira zovomerezeka kwa Malawi onse. Chikhala chinthu choopsa kwambiri, ndipereke chitsanzo kuti Amalawi asakhalenso ndi mphamvu kutsogoloko yovota atsogoleri amene akuafuna kapena kuchotsa atsogoleri amene akuafuna chifukwa mphamvu zachotsedwano kudzera chinyengo. So what we want is just to find out what happened, kuti tonse tikhutitsidwe process imene kuti inaenda motani, chifukwa tikhulupirire kuti mchaka cha 2014 ine ndinayima nawo chisankho cha 2014 ndikukumbukira ma results akuwerengedwa ndi nthawi manager the chief elections officer, the what do you call the head of the electoral commission, the chairperson of the electoral commission. Powerenga ma results misozi inatuluka kulira kuti zimene ndikuulutsasi silinganene kuti ndizoona kapena ndizabodza, koma tingotsata malamulo chifukwa nthawi yatha tiyenera kuulutsa basi. Zimene zisachitike mdziko muno pano ndi nthawi kuti tidziwe chilungamo kuti chinachitika chenicheni ndi chani, amene apambane ife tivomereza. Nimene democracy imayenera kuyendera, koma sikuti tikunena kuti chifukwa tikuvaso sikuti tikufuna kuyimitsa chisankho, koma tikunena kuti
ngati malamulo amene anapangidwa mdziko muno amatilola kuti ngati zinthu ngati zimenezi tizitha kuunika kuti amalawi akhale ndi chikhulupiriro ndi democracy yawo mdziko muno. Ndiye mwatchula kuti munamva kuti pali joint press conference munatchula ndi I think you mentioned Malawi Congress Party. Vuto mene tili nalo atolankhani, members of the media, tizikhalaso tikudziwa kuti pali zambiri zimene zikuuluka pa social media. Zambiri kuphatikizapo samanena kuti ndapanga alliance pa chisankho chimenechi sindiyima ngati candidate chifukwa ndili pa mgwirizano ndi chipani china ena makhulupiriro mpaka na makhulupiriro zimenezi, yeti ndayima pa chisankho chimenechi ngati president wa chipani cha UDF. Chonde tisamangokhulupirira china chilichonse. Ife tabwera pano ngati chipani cha UDF, monga munamva Electoral Commission kuti tapereka madandaulo athu ku Malawi Electoral Commission. Nditabwera pamaso pa Malawi ndatolankhani kuti tifotokoze zimenezi mmene ifeyo taonera mmene chisankho chayendera mbali yathu. Komanso kuwalimbikitsa masupporters athu kuti ife ndithu sikuti sali wokha iyayi, tikudziwa kuti pali ena anaponya vote akudandaula, ena ni makandidate akudandaula kuti iwo amene akuonera zinthu sinayende moyenerera. Ngati as leaders, as responsible leaders, timayenera kubwera poyera kutsata ndondomeko, kupereka madandaulo ku Electoral Commission, kutsata malamulo athu kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndipo panalinso funso lotsiriza komanso I will also ask you to come in, just to add. Are we unhappy with how the Electoral Commission, I think you said, is deployed the officers? Singanene kuti sininganke pakali pano chifukwa tikudikira kuti timve kuti chenicheni chinachitika ndi chani. Chifukwa ndi madandaulo athu ndi tikudikira Electoral Commission ndikhulupirira kuti ayankha lero chifukwa tinapereka amatipatsa 48 hours kuti ayankhe ndi timva ndithu zotsatira zache. Koma peto kwache ngati sitikukhutitsidwa amatilola kuti tikapeze chilolezo ku court kuti madandaulo athu akhoza kumveka ngati court ikhoza kugamula ndi maumboni amene tipere. Koma kudikira Electoral Commission kuti atiyankhe pa nkhani imene. But maybe ngwapempha Dr. Kalolo could maybe may wish to come in. Just come here because of the mic. Ndingopereka mawu amodzi onena kuti ife tabwera pano ngati UDF, tayima pa chisankho ngati UDF. Sitinapange alliance ina iliyonse, ndipo zimene tikulankhula pano tikutenga udindo wonse ngati UDF. Ndi chifukwa chake sitikuloza chala chipani china chilichonse, tikungonena zimene ife ngati chipani cha UDF tapeza pa ground, kapena kuti malo amene tinapita mmene anthu amavota mmene munali ma candidates athu ndi zimene takazipeza and ndi zimene tikupereka, ndi zimene sotapereka kumeke. Chidwi chathu chachikulu ngati UDF ndi tsogolo la democracy mdziko muno. Tifotokoze bwino pamenepo kunena kuti tikapanda kusamala ngati dziko tilanda ufulu wa Malawi wosankha mtsogoleri amene iwowo amfuna. M'malo mwake amene ali ndi ndalama ndi kuchenjera kogula zinthu ndi amene adzitilamulira mdziko muno. Ndikukhulupirira kuti generation yathu ikukana zimenezozo. Tikuyenera kuti tidziwe kunena kuti democracy iyi idavutika kuti tikhale nayo, andi chipani chimene chidavutika kwambiri kuti democracy imene itheke ndi fa UDF. Munjira ina tili ndi chidwi choteteza democracy mdziko muno. N'chifukwa chake tatsatira njira za democracy motsatira malamulo onse amene adakhazikitsidwa mdziko muno okhudza zisankho. Ameki tawauza madandaulo athu momwe kufunikira ngati lamulo, mabungwe okhudzidwa ndi zisankho tawafikira monga momwe zinthu zimayenera kuyendetsedwera,
ndichifukwa tsopano tili ndi press briefing imeneyi kuti anthu adziwe chenicheni chifukwa chakuti manong'onong'o akuchuluka ngati zimene zimauluka dzulo ndizoona kuti anthu amanena kuti tikupanga press conference ndi zipani zina ife tabwera ngati UDF chipani china chilichonse chikafuna kupanga press conference apanga iwonso in their own capacity. Ifeyo tili pano ngati UDF ndiye mwina tiperekenso mwayi wa seti ina yomaliza kuti ngati pali mafunso ena afunsidwe kuti ayankhidwiretu. Zikomo kwambiri. Linayankhidwa ndipo tinanena kuti ife ndi olemekeza malamulo a democracy. Pa democracy wina amatsogola wina amatsatira. Amene atatsogole ife timpatsa support chifukwa ni mtsogoleri wa dziko. Yeah, about the press briefing yesterday, mambo kumene kuti it wasn't zapa social media. Tinalambira formal invitation ili kuti Mara Congress Party, UDF and UTM abangisa press briefing. So later inabangirwa council. Then I just wanted to clarify that. Okay, we don't know. Chimene tikudziwa ndi chakuti ife ngati UDF dzulo tikanakhala ndi press conference yathu. Koma venue imene timafuna tigwiritse ntchito ya Crossroads inapezeka kuti ayipanga fumigate. Ndiye tinapanga cancel ndi kuyipanga shift to today. And the press conference ya dzulo ndi imene tili nayo leroyi. Ndikukhulupirira kuti mukuona kuti kutsogolo kuno zipani zikutchulidwazo palibepo. Kusonyeza kuti nkhani imeneyo siyoona. Another set of questions. Ndikukumbuka panabwera. Yes. Titenga mafunso ena atatu. Muluzi, ineyo ndimafuna ndine Zina ndi nyumba imene mukuyimira. Zina langa ndine Silas Pili kuchokera ku Story Club FM. UDF ndi chipani chimodzi cha zipani zikuluzikulu m'dziko muno. Ndi chipani choyambirira chimene chidayambitsa democracy komanso matibati. Ndikukhulupirira kuti ngati chipani choyamba komanso chimodzi mwa zikuluzikulu m'dziko muno chimadziwa ndithu ndondomeko ina iliyonse imene meki inakhazikitsa choyambirira ndikukhale mamonitala ma centers. Funso langa lifuna likhale base pamenepo kunena kuti ngati chipani chachikulu mamonita anu amadziwa zokayenera kuchita kuma center kumene kuponyera mavoti. Ngati amadziwa anakupatsani chani mafomu amene miyo mukunena kuti asiyanawo mukufanizira ndi amene anabweretsa mamonita anu kapena ayi ngati munalibe mamonita ma center ena zimene zikutanthauza chani. Zikomo kwambiri. Funso lachiwiri. Yes. Zina ndi nyumba imene mukuyimira. Zina langa ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria. Mr. President, chipani chanu ndi chachikulu chimene chidayambitsa democracy. Pakutha kwa zisankho izi zotsatira zikaoneka kuti sizinaende ngati momwe mukuganizira kuti mwapambana. Tsogolo la inuyo ngati UDF ima president komanso kumaunayera mchipani likhale motani chifukwa tidaonapo nthawi zina mudapezeka kuti sizinaende mudadzalengeza kuti mwasiya za ndani. Kodi ulendowo momwe siyendere tilekeze kuti mwagonja mupitirirapo kukhala mtsogoleri kapena tione kukanukana mu mchipani. Lomaliza. Come again. Luis kama majamata kisomo na decision. Mafandi ziona kuti zipani zambiri zikulu zimakhali mapara ku sectors. Tari sectors amina makhala da business standard zao. Mafandi zaudi banja UDF yaindi ma center mene. Ndipo kumene ku center mene kodi zotsatira zanu zikuza zoti yani. Muri bati. Chipati ya UDF. Komanso kodi mamonitors yani akuthandizani just to hold my questions as akuthandizani kapena alephera pachira.
Ziko. Tuwapatse mpata a president kuti ayankhe mafunso atatu amenewa. Yeah, zikomo kwambiri Dr. Kalolo. Komanso ndikuthokozeni nonse amene mafunso. Ndapempha Dr. Longa tinafuna kupanga ad ndikamaliza. Ife tinali ndi monitors ma center. Komanso amadziwa zochita kuti akawerenga amenena kuti apatsidwe mpata kuti asaine ma result sheets awo. Koma ife tinadabwa ngati chipani cha UDF kuti ma result sheets kapena imene kuti ma results athu tikaimbira amafoni amatuza kuti sanapatsidwe ku parallel center yathu imene tinakhazikitsa. Ndeti tinali ndi parallel center koma sitimalandira zotsatira zachi. Koma timadabwa kuti anzathu atolankhani media mumaulutsa zotsatira zachisankho. Ndeti madabwa kuti mukuzipeza kuti. Ndeti mapito kafufuza kuti nafenso tipeze mafomu amenewo kuti tizidziwa kuti zotsatira zisankho zikuyenda motani. Timalephera kupeza zimenezo. Kumapeto kwache titapita nokafufuza kuti chimene chimachitika ndi chani. Mwambali ina ya maumboni amene tapereka amauzidwa pa center apo mamonitor kuti tamaliza koma tikubalance akaye ena amauza kuti mupite mubwere muzasaine mafomu. Ena ozindikira amakana ndi pamene tikudziwa kuti ma results ena amapezeka koma ambiri amauzidwa mokhulupirira kuti abweraso azasaina mafomu amene aja. Mfake tikunena kuti titafunsaso anzathu azipani zina nawonso akutiuza zomwezo. Pali pattern si UDF yokha yayi. Mfake timanena kuti pempho lina la electoral commission mongopempha kuti angotigayira mafomu amene fika mafomu apa stream sikuti even ngati UDF palibe pamakhala zipani zina komanso anaisi ma independent akuzipezeka ndithu sikuti tikudali ya UDF akuzipezeka mafomu acha pa stream osayinidwa kuti tione panali mwina mamonitor athu anali ofoka mwina koma singasowe fomu imeneja yayi. Imene tikudabwa kuti mafomu amenewa sitikuapeza tapempha electoral commission kuti atithandize kuti tapeze mafomu amenewa ndi tikudikira kuti atipatse yankho. Koma tinangodabwa kuti palibe mafomu amenewa koma ku constituency tally center pakutuluka result constituency result imene kuchuluka kumeneko. Madera mwambiri tikapitaso kaona constituency result sheet imeneyo tukuona kuti mafiga sakubalance iyayi. Ndifake tikudikira electoral commission kuti abwere azafotokoza. But Dr. Kololo, Muna, you may wish to add on that. I think Robert Shama anafusa kodi chisankho ngati sichinaendere bwino akuti ine ndika chisankho chikapita ati ni matawa akuti ni matawa. Ndifotokoze motere ndakhala mdali 20 years zaka 2014 naima ngati president ndi zaka 35 sinapambane chisankho chimene chija kutanthauza amalawi sana ndipatse support nali mdziko momuno nakhala 5 years mdziko momuno. Chisankho cha 2019 ndinaima sinapatsidwe support ndinagwaso ngati MP kudera kwanga ndalibe sinali ku parliament ndinavomereza chifukwa munthu kuti utumikire pandali umayenera kukhala ndi mpando umene amalawi akupatsa kuti watumikire koma ngati sakupatsa support uagwirira bwanji ntchito amalawi. Chisankho cha 2020 ntaima ngati chobwereza chija cha 2020 ndakhala ndikufotokoza kuti chitangotha chisankho ndinakumana ndi zinthu zokhoma zambiri ngati munthu.
ngati munthu ndinalokhumudwa kuti chifukwa chani amalawi anzanga mamwe achinyamata amalephera kupereka support. Ngati munthu ndinalokhumudwadi. Zinatenga Malawi ena ngati Dr. Kalolo kubwera kusandilimbikitsa kuti iyayi chonde, we believe in you, don't give up, timakukhulupirira, continue fighting for the people of Malawi, continue talking for the people of Malawi. Fake anandilimbitsa mtima ndi anzawo achinyamata ambiri kuti chonde muime musafoke. Chifukwa chisankho ndale is not mwazikakamiza iyayi, because ntchito imene timagwira ife ndikutumikira anthu, and anthu akakupasa support umakhala kulimba mtima ngati tsogoleri. Mmene zachitika motere sindikuthawa iyayi, koma mukaona kuti mwina ndapita pena pachi mwina kungoyenda tsiku limodzi South Africa, musaganize kuti ndathawa iyayi. Nizololedwa, ndine wa business. I travel around the world. I'm a businessman. Ndali ni mbali ina kwa ndimapanga sozina zimatheka kuti ndipita kwina kwache, koma sikuti ndathawa. Koma chipani leadership ya chipani chimenechi yandipasa mandate 5 years ngati president wa chipani cha UDF. Ndi kuchukudwe kuti tipitiriza kwatumikira Malawi. Ine ndilipo, Atupere alipo, regardless kuti chisankho ichi chenda motani. I will continue talking for the people of Malawi. Kwa ndikudziwa kuti lero tukukamba pano alimi ambiri akudandaula kuti fertilizer apeza kuti ife tukamba za zisankho iwo akudandaula za chakudya. Kodi nanga alankhulira ndi ndani? Anthu ena achinyamata akudandaula za mawa. Yes, tikozopambana chisankho chimenechi, koma tikuyiwala kuti ena akozopambana chisankho chimenechi kuti kumudziwa kuti kuli mawa. Kodi nanga mawa kuti zinthu zimene maloto awo sakwaniritsidwa Amalawi ndi atani? Sikuti tikangodusa chisankho chimenechi ndiye kuti zonse zatheka. Ndale tikudziwa kuti leadership, tikudziwa kuti mawa Amalawi omwe akhala sakudandaula kuti zinthu sizili bwino. Chonde mutilankhulire. Atupere alipo. I'm not going anywhere. Ndilipo ndito. What I want to also say to you is, I think the last question, what is it? Oh, Paula, okay. So you want to add? Yeah. You want to add something? Yeah. Right. All right. Kwa Right Honorable Atupere Muluzi ngati munthu. Komano kwa awiriwo kwa ineyo kulankhula mosabisa mawu mdziko munomu muli electoral rigging syndicate. Izi ndi zimene ineyo ndazipanga observe ndikuziona kuti zikuchitika. Ndikukamba izi chifukwa chakuti pali funso limene akukamba za nkhani ya monitors. Monitors UDF kukhala chipani chachikulu mdziko muno ndi chimodzi mwa zipani zikuluzikulu mdziko muno, and mudziwe kuti chili ndi ma structures onse and chimadziwa kuti apa chikufunikira ndi chani nanga chimachitika motani. Chaka chinochi muzisankho zimene tapangazi pachitika zinthu zachilendo zina monga ngati mwaika monitor then kupeza kuti ma monitors aja sakupereka feedback. Kufufuza ma monitors aja ndionena kuti apangidwa tampa ma monitors yo ngati anthu. Now mukafufuza izizi sizingachitike mwa emergency, ndi zinthu zakuti ndiye kuti anthu amakhala pansi ndikuzikonzekera. Now ngati new generation mdziko munomu amene tikuyang'ana tsogolo labwino la Malawi, tikuyenera zinthu zitikamaziyang'ana tisamayang'ane dzina la chipani, tidziyang'ana Malawi ngati dziko lokhalo limene fe tili nalo limene kulibenso Malawi wina. Chimene tingachite lero chipatso chake tidzachiona mawa. Now ma monitors amayikidwa ndizoona, komano pakuoneka kuti ma monitors yo ntchito imene anauzidwa kuti agwire imapeza kuti sidagwiridwe momwe imayenera kuti igwiridwire.
pali ma issues oti kulandidwa mafoni, pali ma issues omasaina malizatsi kwasainitsa ma notebook osati pa ma official research forms, zinthu zosuti zingangochitika ndoti ndi nkhani yakuti anthu anakhala pansi ndi kuyikonzekera. So kwa ifeyo ngati chipani timuona kuti tikupanga zinthu ziwiri, choyambirira kuteteza voti ya Malawi, chachiwiri kuteteza udindo wa democracy wa dziko lonse lino la Malawi. Pa nkhani ya pamene timakamba za linabwera funso lakuti kodi Atupere Muluzi tikamaliza zisankhozi simutisiya eti. Chilungamo ndichonena kuti ine ndi mmodzi wa anthu amene ndidakafikako kukafunsa kuti nchifukwa chani mwasiya ndale. Atandiuza version yafa ku Malawi timakonda kuweruza chinthu tisadachimvetsetse. Anandifunsa funso lakuti ineyo mu generation yanga ndikuona kuti the generation is not giving me the support. Ngati munthu ololastic ali mpena pake ukamkokabe amaduka. Anaganiza zakuti mwina ndichisiye Amalawi ndi chimenene ndikufuna sakuchitani sakuchidziwa. Endi sikuti ndinali ndekha, anyamata ambiri mdziko muno tinali ndi nkhawa mukudziwa inu kunena kuti ngati Malawi achinyamata timadzayang'ana Malawi osati kukhudza kumuzipani. Tikamayang'ana Malawi tikuyang'ananso anyamata amene akupanga participate mu zinthu ngati ndale kaya business china chilichonse. Alipo achinyamata amene akupanga business amene mwine first nawo close koma timangowaona amatipanga impress, amatipanga inspire. Munthu ujoka unoti zina zake sizikuyenda umatha kumfikira nkukafunsa chikuchitika ndi chani. The same scenario. Now kubwera kwa panopa ndifuna mupange mark zinthu ziwirizi. Mukhoza kuona a new version of Atupere Muluzi as Malawians. Ndi kwa nthawi yoyamba kuona kuti ma elections achitika, he still have the energy to face the public and speak to the public. Am I lying? So pamene potidziwe kunoti we are dealing with a new version of Atupere Muluzi, a man who is ready to fight until the last bullet. So issue yakuti amatawa sanatawepo koma kuti he had to change direction of life until achinyamata eno kondaso dziko titafikira nati no. Now munthu ngati inuyo muli ndi kudziwa kochuluka kwa ndale mukasiya kuti Malawi adzaumbeso munthu wina ngati inuyo zitenga zaka zingati. Nthawi sikutidikira, nthawi ikupita chitsogolo. So mwachidule ndichoona kuti Atupere is here and Atupere sakupita kwina kulikonse. Ndichifake pano wabwera kudzauza Amalawi amene anamupempha kuti mupitirize aja kuwauza kunena kuti voti lanu titeteza, voti yanu tionetsetsa kuti yalemekezedwa, kuti ufulu wa democracy upitebe chitsogolo. Zikomo kwambiri. Sindikudziwa ngati nkhani si zochepa chifukwa choti zipani zonse zili ndi standard ya ndrama zimene amapereka, koma chimene chikuchitika ndi chakuti chimodzi mwa chinthu chimene tikulimbana nacho mdziko muno ndi corruption. And tikakamba za corruption kumakhala kuti basic ilipo koma wina mwina wapanga zinthu zina mosiyana. So sitikudziwa kuti ma offers ngati amachitika motani, koma what we know ndi kuti ma monitors anali jeopardized. Koma sitikwamba ku UDF kokha, zimenezo zakhudza ma monitors ambirimbiri. Ndi ameke akamaliza kuona madandaulo athu amene taapatsa ife tikukhulupirira kuti mafunso enawo ayankhe ndi ameke. Zikomo kwambiri. Pama results sheet palibepo dzina la munthu. Ndiye ndipovuta kuti tikhoza kuloza munthu chifukwa chakuti ife chimene timatsatira ndi voti yathu. Ndiye timayang'ana kuti odi voti yathu yasokonekerera pati. Chifukwa choyambira choti mudziwe UDF ndi chipani chokhazikika. With or without elections we know our value. Timadziwa kunena kuti value yathu ndi chani, tikapanga work hard tiwonjezera motani, tikakhala kuti tapanga mwina molepherako pang'ono tikhoza kutsitsa value yathu motani. So kubwera kwathu nchifukwa choti we know our value. Komano kuti tikhoza nena kuti wapanga izi ndi wakuti imene ni ntchito ya make akamaliza zofufuza zawo. Zikomo kwambiri. Komanso ndingoyankha kuti mwafunsa kuti kodi akulimbana ndi UDF ndi ndani? Sakulimbana ndi ife yayi.
akulimbana ndi democracy ndi amalawi. Musaikepo za UDF yayi. Chifukwa ngati inuyo anthu akumudzi, MP kandi councillor kandi president, ngati adziwe kuti inuyo mulibe mphamvu iwako zongoseweretsa chisankho kumangopambana, ndi chiopsezo chachikulu kwa Malawi. Chachikulu ndekuti mphamvu zonse za Malawi, democracy yathu ija yosankha yathera pompo. Tabweretsa system ina imene ifeyo ngati UDF amene tinamenyera democracy tikukana. Ndikukhulupirira kuti pamene patamaliza mafunso amene munali nawo, komanso chimene tinabwerera takutulirani. Tikatero ndiye kuti tikufika kumapeto kwa kukumana kwathu kapena kwa press imene tinali nayo lero.